Ярғанат ҡараңғыла күрә тейҙер. Күрә түгел, ишетеп күрә. Эхолокация арҡаһында белә, нимә, ҡайҙа икәнен. Ул писҡалдаған өн сығара. Шул тауыш тирә-яҡтан сағылып кире әйләнеп ҡайта. Шулай итеп ул ҡараңғыла күрә ала. Мәҫәлән, кеше икенсе бүлмәлә берәй нимә ҡолағанын ишетһә, тауышынан белә. Бүлмәнең ҡайһы ерендә ҡолағанын һәм тауышынан нимә ҡолағанын аңлай. Әммә беҙҙең эхолокация ярғанаттыҡы кеүек көслө түгел. Бына кашалоттар үҙ-ара аралашҡанда йәки һунарға сыҡҡанда шыҡылдаған өн тауыш сығара. Улар ҙа ярғанат кеүек тирә-яҡты тауыш аша күрә. Гидролокация була. Һыу мөхитендә тауыш тирбәлеүҙәр яһай. Шул тулҡындар тирә-яҡтан сағылып кире уға әйләнеп ҡайта. Һәм кашалот ҡайҙа балыҡ, ҡайҙа кем икәнен белә. Улар ультратауыш тулҡындарында аралаша, йәшәй. Беҙҙең өсөн ул хас түгел, беҙ уны ишетмәйбеҙ. Кашалоттар ҡыҙып йоҡлай. Ҡарағыҙ. Нимә ул өн тауыш? Кем минең яҡтылыҡ тураһында видеомда ҡараны, шул белә. Кеше күргән һәм күрмәгән тулҡындар бар. Тауыш донъяһы ла быға оҡшаш. Барыһы 3 тауыш тулҡындары бар. Беренсеһе кеше ишеткән күләм, диапазон йәки объем була. Икенсеһе инфратауыш, өсөнсөһө ультратауыш. Йәнлектәрҙең күбеһе быларҙың өсөһөн дә ишетә ала, ә кеше бары тик ҡыҫҡа күләмде, диапазонды ишетә генә. Мәҫәлән, эт менән бесәй ультратауыш ишетә, жираф һәм фил инфратауыш һәм ҡыҙығы, улар үҙҙәре шул тулҡында аралаша ала. Һыу донъяһы моңға тулған. Киттар йырлағанын интернеттан ишеткәнегеҙ бартыр, улар шулай кәләш эҙләй, мин кеүек. Йәки дуҫтары менән аралаша. Киттар 1000 километр алыҫлыҡта бер-береһен ишетә. Уларға сәләм биреп күрешеп торорға кәрәкмәй, алыҫтан хәбәр һөйләйҙәр. Ҡыҙыҡ бер хәбәр, ата киттар ғына йырларға ярата. Инә киттар балаларына ғына сәңгелдәк йырлай. Уларҙың көйләүҙәре ярты сәғәткә тиклем етә ала. Үҙенсә оҙон көй тип атарға була. Оҙон көй йырлаған кешеләр бер заман кит булғандар. Ғалимдар уларҙы тыңлап, әлегә 70 төрлө өн тауыш айырмаһын иҫәпләгәндәр. Һәр өндө төрлө саҡта ишетергә була, үҙенсәлекле һүҙлек асыла. Башҡорт телендә кеүек, киттарҙа ла, кашалоттарҙа ла диалект бар икән. Бер диңгеҙ яғында йәшәгән кашалоттарҙы һәм икенсе яҡтағыларҙы тыңлағанда, көйләүҙәре, йырҙары айырыла, диалект кеүек. Диңгеҙ йырҙары, моңдары оҡшаһа, лайк ҡуй, репост ҡуйһаң, хатта һинән балыҡтар рәхмәт әйтә. Йыһанда иһә тауыш юҡ, сөнки унда вакуум, бушлыҡ. Өн тауыш тулҡындары таралһын өсөн уларға мөхит кәрәк. Шыйыҡ, ҡаты йәки газлы. Мәҫәлән, ерҙә тауыш һауа молекулдарында тарала, диңгеҙҙә һыу молекулдарында тарала. Йыһан буш. Хатта астронавт алдында берәй нимә шартлаһа, был шартлау бөтөнләй ишетелмәйәсәк. Һыуҙа тауыштың таралыу тиҙлеге 1500 метр секундына тиклем етә, ә һауала 340 метр секундына ғына таралған тиҙлеге. Шыйыҡ мөхиттә өн тауыш 4 тапҡырға тиҙерәк тарала. Нисек улай? Мәҫәлән, ябайса әйткәндә, һыу молекулдарының төҙөлөшө тығыҙ. Бер тулҡын сыҡҡына етһә, барыһында ла хәрәкәт башлана. Шулай тауыш тулҡындары тиҙерәк тарала. Һыуҙа, шыйыҡ мөхиттә. Бер ваҡыт яңылыҡтар сыға ине. Ғалимдар планеталарҙың тауышын яҙҙырған тип. Мәҫәлән, Юпитер йәки ҡояш тауышы. Был ысын булған күренеш фейк түгел. Әммә нисек улай? Унда бит вакуум. Планеталарҙың һәм башҡа йыһандағы есемдәрҙең тауышы сонификация ярҙамында яҙыла. Сонификация. Ниндәй булһа ла энергияны тауыш итеп сығарыу. Йыһанды буш тиһәк тә, унда һиҙелмәгән, күренмәгән ҡеүәт көстәр тулы. Радио тулҡын, плазма, магнит көсө, гравитация ҡеүәте һәм башҡалар. Улар ерҙәге тауыш таралған кеүек тарала, тик улар ул көстәр өсөн мөхит кәрәкмәй, улар бушлыҡта тарала. Нисек яҙҙыралар йыһанды? Мәҫәлән, радио тулҡынды махсус прибор тотоп ергә ебәрә. Ерҙә уны эшкәртеп тауыш форматына асалар. Сонификация берендәй мөғжизә түгел, хатта һүрәтте лә тауыш форматына күсерергә була икән.
2021 елдің 19 апрелінде зор вақиға болды. Марста бірінші 2 килограммлы вертолет көтерілді. Осу үшін хава еке уға ұқсас мұхит керек. Демек Марста газлы есімдер, молекулдар бар. Кім білмәне хава газ түрінейіне. Демек онда тауыш табылға дейіш. Марста хатта ел дауылдар да бар, оны ятыртып ебергенлер ерген. Марс дегенде онда атмосферасында 1% тирәһендә генә кислород бар. Ердә 8% кислород. Марста кеше була алмай артык. Былай дөрес әйткәндә, заманча әйткәндә абсолют вакуум юк. Хәзер астрохимия дигән фән асылып бара дөньяла. Улар ханаган исәпләгән һәм әйтәләр. Буш йыһанда кислород, азот, гелий һәм башка элементлар күп. Әмма улар шул хәтлем бөртүк юк дип әйтеп була, әмма улар бар. Абсолют бушлык заманча әйткәндә юк. Тағы бір кызык яңалык асылды. Марста ошондой мотор болот күренде. Тик ул бедеңсә болот түгел, уны яйгыр дип та әйтәләр. Ердә Марс менән бутамаган бездәге табигый күренеш, унда химик, физик яктан да хис икенче була. Ул охшаган гына болотка. Азаккы яңалык был бонус. Үләндәрдә ультратавыш күләмендә тавыш сыгыра икән. Буштан-буш кыскырып ултырмайлар әлбәттә. Мәсәлән, һау етмәһә яки уны тейһәләр, тавыш сыгыра башлай. Рәхмәт һине караган өчен, лайк куй, репост куй һәм мине ВКонтакте селтәрендә мотлак языл.